Chaw kan duh tuk i Jesuh zong nih Farasi mi hna a rak ti lengmang mi hna cu nan pekchanhnak zong hi zapi hmai i langhsar duh ah nan pek. Nan Pathian biak zong langh duh, nan thlacam zong langh duh, thla sau pipi nan cam i nan thlacam sau zong hi langh duh, nan rawl ei nan nan rawl ulh thlacam zong hi langh duh, nan peknak zong langh duh, thil ṭha nan tuahmi vialte zong hi langhsar duh le minthan duh ah nan tuah caah nan thil tuahmi hi fih a nung ee. Pathian minung hna ka thinlung ah chuak ngaimi cu biakinn ah kan rak rat ah hin zei sat hi dah na lungput a si? A cheu cu show a duhmi kan um ngaingai. Biakinn ah kan rak rat ah hin amah Pathian thangthat ruah le Pathian riat ruah ma na rat ve tawn ma? Show ah dah na rat ve tawn? Hla na sak le thla na cam le kan thil tuah hi langh show ah maw a si maw? A tak in dah thlarau le biatak in dah Bawipa he hawikomhnak a ngeimi kan si ti hi a biapi ngaingai.